Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Adrián Almésiga, soy profesor de iniciación musical y hoy vengo a compartir con ustedes un nuevo tip para todos aquellos que desean realizar actividades de estimulación musical con sus niños. Con el propósito de adentrarnos un poco más en el mundo de los sonidos a través del recurso de la imitación, la actividad de hoy consiste en llamar la atención de los niños con sonidos vocales y corporales, añadiendo un poco de ritmo así. La idea es que los chicos imiten estos ejercicios. Exploren otro tipo de sonidos, practíquenlos con sus chicos. Gracias.